Life na turn by turn. Hey, hey. Breakfast go still reach everybody. As Davido don dey give everybody o wey be say deserve the breakfast, e don dey give dem one by one. This time around, Cubana Chief Priest, yes o, Cubana Chief Priest don collect his own water water from Davido's hand. According to news, okay, make I read am the way be say dem carry am for social media. This one say, "Trouble in paradise as Davido and his in-law, Cubana Chief Priest," in-law in quote, "Cubana Chief Priest unfollow each other on IG." Hey, hey. My gist gang gang, as this news come outside for the social media few hours ago, everybody was shocked. Yes, the thing no e shock people sake of say we all know the relationship between Davido and Cubana Chief Priest. These two people, at times we dey refer them as besties, yes, best friends, because anywhere be say you see Davido, you go see Cubana Chief Priest. Both of them dey celebrate each other. E get one commenter wey call her name Steph Jenek. He say Davido's relatives should put an eye on him o. He is losing it. This one believe say Davido dey lose am sake of say Davido don dey unfollow so many people this time around. Yes, few months ago na im Davido unfollow Eniola. We all know wetin that one do o. News carry am say that one, or shey na aproko people I go say carry am say when Davido pikin kpai, na she Eniola first come outside o, come make general public know. Even when people wey be say something happen to, dem never talk anything. Na Eniola use am dey chase clout, or what was she doing that for? She didn't make her reason known to us, so Davido unfollowed her. And after Davido unfollow Eniola, e don dey unfollow so so many people o. Yes, don dey unfollow so so many people. So na im go make this social media lady wey comment talk say they have to check on Davido, his relative, make dem check if something dey, or if everything dey okay, or if something dey wrong o. E get another commenter, this one call herself Femi Mr. Musu. This kind name. This one say, "Very good. Never loved their friendship. May it be permanent." Even as some people no like the unfollowing, this one e like am o, e say e good very well. Okay, make we see other comments. This one say, "Make Chief Priest sef rest. Meanwhile, he should check on his offspring in Kenya." Make Chief Priest check on the alleged pikin wey be say Kenyan woman come outside say she born for Chief Priest. This one, Winnie the Slayer, say, "Thank God o, make it remain permanent. I never like the friendship for Davido and Chief Priest. That Chief Priest is a user." This one, Havila Divas 101, say, "If you are not loving peace in any ship, free them. Everyone will be all right last last." From the comment wey be say we dey see, it's like so many people like this unfollowing wey be say Davido and Chief Priest unfollow. Make we still continue. This one say maybe cause of Chioma and the baby mama pregnancy saga. Maybe you know the one wey be say e just happen few days ago on top Davido and Amanda issue wey dem say belle. So this one dey feel say maybe Cubana Chief Priest. I don't know wetin this her comment mean sha. Okay, this one say mental peace over friendship, relationship, family, work. Prioritize your mental peace and you will live longer. Yes, e fit say Davido dey unfollow people just because he needs his mental peace. As in, he wants peace of mind, and that one dey very, very important for this life o. We all should prioritize our peace of mind. Anything, yes, I'm advising you, my people, anything at all wey be say you know say no dey give you peace of mind, if there is any way be say you go take Just do away with that thing, as in leave that thing and have your peace of mind, have your peace of mind, your mental health. E dey very, very important. No let make anybody put you for high jump o. Any friendship wey be say e no wan work, my dear, you no need to stress yourself o. Your peace of mind, e matter so, so much. So people dey feel say maybe na wetin Davido dey try to do. Even when he unfollow Ubi Franklin, he just dey give all of them, like I talk, he dey give all of them one after the other. Anybody wey be say im turn reach, e go serve the person im own water. Anybody wey im turn reach, e go serve the person his or her own water. Davido, e never too tey wey be say, like I dey talk, unfollow Ubi Franklin, wey be Chioma manager. He unfollow am. Now it is Cubana Chief Priest. And talking of Cubana Chief Priest, Cubana Chief Priest na someone wey be say I no think say him and Davido dem fit unfollow each other. As in, not in a time like this. Una know na this concert wey be say Davido just do now for Lagos. This is Timeless album concert. Assuming say both of them still dey in good term, assuming dem dey follow each other. Yes, we know how Chief Priest go come participate fully. He go follow go and every other thing. Though I no know whether he go or he no go. But this unfollow wey be say both of them unfollow each other, there is something under it. E get wetin e connect to this unfollowing, because they no go just wake up one day come unfollow each other. E be as e get yo, my people. Yes, e be as e get. When two elephants dey fight, Davido on his own, that one na Omo Baba Olowo. Chief Priest on his own, that one also, e dey gidigba when it comes to pepper. Okay oh, my correct people, we just hope say whatever it is, they will try and settle it amicably. Yes, they should remember the good old days. Abi wetin una think say I go talk? Okay, my people, I wan end this video. Before I end am, you wey you don listen to this video, go the comment section, put down your comment. Tell us wetin you get to talk concerning this Davido and his in-law, in quote, according to these people wey be say carry this news come outside. This their unfollowing each other. Tell us wetin you get to talk about it. You think say e good? You think you like am or you no like am? Or wetin you think say fit be the problem? Just go the comment section and put down your comment there. My gist genge, na here I wan end am. For those of una wey be say una never subscribe to this channel, please and please kindly click on the subscription button and support your girl. Subscription na free. It's just a way to motivate me. We go see for my next video. Na still una get Gist Palace.